Experiencia ta tremendo, specialmente pa nan tambe. Tabata 10 dia nan hopi intensivo. Basically, awo Denzel cu Zen ta physically, mentally tired. Tabata dia nan largo, lantamento hopi trempan. Training nan mainta y atardi, wega nan tambe. Pero el a bay hopi bon, nan a siña hopi cos tambe. Nos como tambe di basketbalbond tambe nos a siña hopi di nos colega di Nederlandse Basketbalbond. Sabi no ta prome, sabi e prome bia, pero tambe e ultimo. Nos ta bezig caba pa cuminsa pa otro aña caba pa e Talento Week 2026. E aña aki e tabata un style un trial, so ta prome biaha nan a organis'e y nan a hasi mucha homber nan so. Pero otro aña cu Dios kier, nos ta den pipeline pa trece mucha muher nan tambe. Denzel cu Zen a bay pa e categoria U16, cu ta under 16, cu a bay tremendo. Mi ta sumamente orguyoso di nan. Nan a haci un bon papel pa Aruba, nan a laga un papel mas impresivo back na Hulanda. Dus nos por ta scuchando mas di Hulanda cu betreft nan. E ta bay sumamente bon. Mi ta hopi contento, mi a papia cu hopi di scout nan abou na mi personalmente, e coach nan tambe y loke nan a bisa, nos talento nan no solamente di Aruba, pero nos ta tin hungador di Corsou tambe a join Caribisch Nederland y nan ta hopi impresiona cu e talento cu mucho nos mucho nan kinana den Caribe tin. Dus ta pesey nos bay push mas pasobra nos yiunan di tera tin un talento tremendo cu sigur por haci bon papel na Hulanda tambe. Un experiencia cu ta duna mi un vista mas grandi di con e mundo ta di basketball y gewoon e nivel nan cu tin pa mi yega y pa mi bira un miho hungador. Si, mi tin hopi workshop di cuminda, drumi, di un growth mindset y nan tur duna mi informacion hopi hopi bon. Maar super leuk cu mucha nan maak mee. Con uni nan ta pa no a train cu otro y toch a perform un bon wega cu otro y atencion cu NBB duna nan. El a bay super tremendo. No, esey sowieso. Pa nos, nos ta aki como motivacion pa mucha nan. Hopi bia nos kier hasi cos pa bay afo. Y awor cu na NBB ta yudando cu esey tambe erbij. Kiermen e ta algo cu ta bay motiva mas mucha. Y nos ta verwacht basta bon talento, so nos tin talento pa por perform afo. Si, nos toevallig mi a papia cu e coach di seleccion ey nan, e potencial cu nos tin, nan ta bisa cu nos por tin top players na Hulanda, si nan sigui asina, grandura cu nan tin, forsa cu nan tin. Cuando nos traha na Aruba, nos bay step up ook na, pero cu nos tin potencial pa nan por hunga sikiera Eredivisie. Aruba tin un par di talento cu nos ta bezig cu ne. Toevallig nan ta train cu mi tambe, y hunto cu nan team. So nos ta wak tambe talento di Hulandes damas, super. Y nos kier pa den futuro tambe tin damas yega.